Tunia content creator hon hapta ni lhingset ivet ding uva ahin tahdoh video chungchang ho ipi ti ham, ahileh ipi jeh ham, hoilang ilhun diu ham ti hi, hiche Kuki History Channel a kahin hilchen ding ahi. Amasan, hitobang nilhah pha eimusah u Pathen thangvah in umhen lang. Chule hiche Kuki History Channel ana ve ho jouse, nachung cheh uva kakipana kahin phongin ahi. Tuni lhah a video a ihin sem diu ahile hin, achesa nikho ni 13 sung ho ahin, lhagao thudol a kiboina, hiche YouTube a content sem ho jouse, mi hetthei tahtah channel ti chu Wing Command HYP ahin, chule Monjo ahin, chule Vahsi ahin, chule koikoi. Hitia chu GMFDI thu le Monjo toh, Evangelist Chinkholam toh, chule Evangelist Sonneo ho thu, hitia chu tanglou hela debate na inei u chu ahin, hiche kavetna le hin, lhagao a dangchah mama, gilkel mama ahi jeh uva hin, Pathen thu hi ken jong kahet khamkham kahin seinom in ahi. Tuna kinelna pen u ahile hin, kinelna lou dinga kinel te chu ihiuvin, tahsa le lhagao hi achekhom jingin, lhagao thu jong hi nam khat tundohna dinga athua thupi mama chu ahi. Chule ipu ipa teu khang a chun doi ana houvin, chule doibom ana hou khang uva chun khosunga thempu khat aumin, chule ham jouse, pao jouse kikhen nam lou helin, hiti chun a Pathen u, chung Pathen, noi Pathen ti chun ana houkop uvin, kilungkhat tah in hinkho ana mang uvin ahi. Ahinla tulai ahin Christian hung hiu hi kum 100 ho aval tan, hiche sunga hin hou lamkai ho a kona kibung khanna, vannoi leiset, kolning lia patna, kipana thupha, lam chom chom a ahin pom te ho, Bible ahin vet uva, denomination ijat bang khat ahin semdoh te ho hi, eiho gam ahin, gam hiti chakhat na hin, ikitoh soh kei uvin ahile, vannoi a denomination jouse chu ilah uva umin, thingnoi ho faction sanga tamjo in, hiti chun houbung inei uvin ahi. Tuni nikho a hiche Pathen lhagao in ivilna thu a kona thil hung kipan ahi ahin, Israel ten jong hinna dinga Pathen in avil u chu amahon thina anei uvin, sapsetna achang uvin, Kuki te a jong hi hinna dinga eikipeu chu tunia hin eiho dinga hin thunoh bou tam sodohna bep min nei uvin ahi. Chule Bible in, "For God is not the author of confusion." Hiche Pathen hi thunoh bou tam Pathen chu ahipoi, amavang God of peace, Pathen hi, God is peace atin ahi, Pathen chu chamna Pathen ahi atin ahi. Tuni nikho a hin Pathen hi ihou vang uva hin, itobang ham i Pathen hou u hi ti pa hi, eihon identify ibol thei lou jeh uva hi, hiche hi hung soh ahin, chule ihetnau, ichehnau a kona thil jat bang khat i try uva, ahivanga tunia chu i proof thei hilou u ahi. Ahin kei jong, hiche tobang thudoh ho hi mun toh kakihouna a jong chun, idong e, ahijongle kei hin, hiche hi phat lut ding ahi a chu avoid kabol tho chu ahi bou in ahi. Chule tunia hin nam sunga hin nam khat kiti chu hou lama jong kibang lou ding hin, chule India kiti jongle chun Muslim jong um a, Buddhist jong um a, chule Jainism jong um, Hindu jong um, hiche tobanga chu Christian jong um kit hin. Eiho lah a hin itahsan u chu jat chom cheh hijongle, chule Bible in asei banga akikou mi tamtah ahin lhendoh ding mi lhomcha ahi ti banga chu Christian lah a jong chu ajat jat in um diu ahi. Itahsan u chu song chunga kiphut loi, chule lei phalai a kiphut loi, linglah a um loi, ajat jat in um diu ahi. Ahijongle chun hiche itahsan thudol uva hi, eiho ikibung khen uva, jat le nam boina te ho thu isei a le hitia chu kilahpeh to lou hel a i um diu pa chu kadei pon. Hiche langa hin kei ka involve nom pon. Ahijongle ken kaning a chu ahile hin, Pathen hi thutah ahin, chule time will prove, aphat in jong ahin photchen ding ahi, chule God will prove, Pathen maman jong ahin photchen set ding chu, hiche chu kana ngai bou ahi. Chu hi interview dinga min eidoh a jongle phat saotah kapeh nom lou jeh a chun, chule kahilchen them lou ding jeh a chun ken jong ka avoid ji ahin. Tunia Pathen thua iboina u ahi bouvin, hiche content ijat bang khat hoa jong hin, ahivangin Pathen thu kiti hi ngailutna neipuma sei ding ahi bou ahi. Gospel kiti chu kipana thupha kiti ahi. Tunia hi eiho hin ijahpau hi, view ho na le sang, 2 lakhs chang aphan, Kuki population hi ivet na le hin, 4 lakhs, 5 lakhs kiti ho bep ma hi, hiche Thadou Kuki speaking pa hi, chi ahi bou in, ahijongle hin, tunia mi hijat jen boina ho hi, nampi dingin boina chu asoh in, chule tunia kahin hilchen nom chu ahile hin, Pathen thu sei dinga le, ngailutna neilou a kisei theilou, ngailutna neilou a isei a le, hiche chu Satan deilam ahi je ti hi, khangthah ho koma, kahin sei nom chu ahin, chuban kit jongle, Bible dungjuia hin ve tau hite. Tunia ikinelna pen u point chu ahi a le hin, lhagao thudol hi. Google a hin type uvin, chua chun ipi ti hung chop dam, chuchu ihet jing diu ahin, hiche chu international accepted theory ahin hi. What is God? Pathen chu ipi ham? Chu hin, eiho John bung, Gospel John bung 4 chang 24 a chun, Pathen chu lhagao ahin, ahouten lhagao le thutah a hou ding mong ahi, atin. Tunia Pathen ihou pau hi lhagao ahin, acha khanga chu chapa lima hung hin, chule abana hi lhagao ahi kit in, hiche chu Pathen hi lhagao ahi ti chu ahin. Tunia eiho itao teng ule, Pakai na lhagao in neivil uvin, tia chu ina tao jing u ahin, chule la ijat bang khat jong chu isem u ahi. Tunia hi lhagao jouse chu itahsan diu ahi tina chu aum kit pon ahi. Hichea chu ipi um kit nam tia le hin, test the spirit. Lhagao tapou chu tahsan hih un. Amavang, hiche lhagao ho chu atah ahi, ajou ahi, Pathen a kona ahi, Satan a kona ahi, ti chu nahon napatep masat u ngai kit in ahi. Ngai kit in ahi tin ahi. Chuchu ijat na um kit nam tile Bible changa, First John bung 4 chang 1, hiche sunga chun aum kit in ahi. First John bung 4 chang 1 chang 2 chu veu hite. Ngaite ho, nangho lhagao tapou tahsan hih un. Ahin amaho chu Pathen a kon ahi ahilou hettohna dingin lhagao chu kholtoh in patep jiuvin, ajeh chu vannoi leiset chunga themgao lhem ho tamtah asohdoh tai. Hichea hi nanghon Pathen lhagao chu nahet dingu ahi. Jesu Christa chu tahsa a hung ahi ti janom lhagao chu Pathen a kon ahi. Chuchu Jesu jada chan chu Pathen a kon hilou ahi. Amatah chu Christa dou lhagao ahi. Chan hi sim tau hite, Bible sim lang hi kei jong kathem pon. Tuna isei nom u ahile hin, Pathen lhacha hon Pathen natoh sangin Bible joh ingailu uvin, Bible a full stop, comma ipi ipi tampi ikhol uvin, chule hilchet jat jat ikhol uvin. Amavang Pathen natoh ivel uva ipi ti toh ding ham? Kani leilhou ho iti ingailut diu ham? Chule thingnoi lamkai ho adihlouna ho, John Baptist in Herod nepho sel tobang, ahile Nathan themgao vin David lengpa nepho tobanga pho ding chu ilah uva um kit lou ahi. Chule tuni nikho hin Pathen hou dihtah ahiuva le hin, ithingnoi miho jong hi Pathen lhacha dihtah ahiuva le hin, ichan gei lom lom a gilou lou diu ahi. Chujongle Pathen a dinga thingam hiuva le hin, igamsung hi sotna kikhel ding ahitai. Amavang tunia hin Pathen ihounau hi alhem ngen in ihouvin ahile, hichan koima ihangsan jou pouvin, chule ijat le namsung uva hin Pathen dihtah inei vang uva hin thilse bol hon abol bol jingin, miphon ithoh thoh jing uvin ahi. Hitia a chun kikhelna tahtah hi lah um thei pon ahi. Chule i thingnoi ho jong gamtum adel uvin, gamtum sangin ameithal chu adei jo uvin, apower chu adei jo uvin. Tua hi gamtum imu kon u, chule inolhah a kon jeng uva jong hi, amaho election a involve uva, chule election kit teng le hiche nu hiche pa hi an contest a eikaisah diu hita kisaboi ahiu. Jat dang ten vang athingnoi miho hi gam le nam venna, nampi galsatna anei jin, eiho vang hin election na candidate khat sotdohna ding hiche a thupi pen a inei u chu ahitai. Hou le cha hon Pathen natoh sanga Bible joh ingailut joh u. Chule nam natong hon jat le nam bitna ding sanga i power ho le i meithal ho hi idei joh uvin ahi. Hitia ijeh hin ilah uva hin kikhelna thu sei ding hi ahah in ahi. Gamdang a ihet phah lou mi thisan a ikimatpi lou ho koma missionary a iche bang uva hi, tunia hi gamsung uva hi mi jat bang khat in, Pathen lhacha jat bang khat in thutah isei uva, thina chan geiya hi hiche lhepna ahihah le thutah lou hi idou tokah uva hi, inam sung uva hi kikhelna umlou hel ding ahi. Chule tuni lha a kahin seinom kit chu ahile hin, hiche GMFDI thu hi content a thil hoihoi ahihah le view tamna dinga hi tampi a isem u chu ahi. Adehset in Evangelist Oipi Chinkholam jong alim in tahdoh uva, asunga Oipu Solal thusei ho ahihah le koi koi ho ham khat chu asung langa hita chu houlim lim ji chu ahi. Chule ama jao hih beh jongle interview kibolna a min chonsah uva, alim itah uva le chun tunia hi view ijat bang khat chu um ji ahi. Hiche chu ken jong kabol nom ji pon. Content creator hon hiche bol a le hin min thil hin havat inte ti ho chu ken jong kahemo poi. Ahijongle hiche chu mi khat personality attack na khat ahihah le misuse ahi chu tabang khat a chu kalah a kabol ji lou ahi. Tun jong kamin ha chon kei e, mi content a ta panic bol loi jong tampi um kit uve. Chu chu ihet diu chu. Ahivanga hitobang sem ho chun hiche Evangelist nu lim hi kum ijat sunga hi ihin kitah uva ipi soh ham ti chu imu soh kei u chu ahi. Tunia hin Pathen thu hi kinil nil a kinil doh tho thei jong chu ahipoi. Chule seisei a seituh tho thei jong chu ahipoi. Amavang, how to test the spirit. Pathen chu lhagao ahin, ahouten lhagao le thutah a hou ding ahi. What is God? God is spirit. Pathen chu lhagao ahi ti. Tuna hi how to test the spirit. Lhagao chu iti test ibol diu ham, iti ipatet diu ham ti pa chu. Tuna Bible chang kidang dang isim uva, houbung jouse a hiche muna che ding ikha lele pau chu, hiche chu a test na dinga a formula chu ahipoi. Pathen in adei chu ahile chun, thilha sanga chunga The Great Commission dungjuiya chu, ana dammo thilha sanga ahihah le Satan in ahel o ho, ahiche jouse chunga kona chamlhatna pe dinga, thilhate chung geiya galjona ding tha ipeh u ahin, hiche dungjuiya chu ini sol u ahin. Tunia how to test the spirit chu adihtah a ibol lou jeh uva, isei tutu tho jeh uva hi, akilom akilou a isei uva, ignore bol jeh uva hi, hiche kum thum jen hi GMFDI thu isei sei nalai u ahin, hiche sotna isei chai diu ahi tapon ahi. Amuna ho khun asei uve, hung uvin, hung patep uvin ati hi. Pathen chu Chinkholam kom lele a umpoi tia isei jong kei u chu ahi. Muntin a um e iti uve. Ahivanga amahon GMFDI ho khun hiche lai mun mong mong hi Pathen in ahung kiphonna ahin, hiche lai mun mong mong ati. Nangho muntin a Pathen aum e ti ho chun, na in uva jong um, hiche lai mun a jong um, iti le Pathen chun nanei uva le nakichat nam? Hiche chu nahon a proof na dinga houbung mi jong nakithangat dungjui uva hi 90% Kuki population in hiche nangho thusei chu anti GMFDI chu atahsan uva le, hiche sese chun en ngol in tauvin lang, hiche muna um Koubru lhagao hi, Shiva lhagao hi, ahihah le Pathen a kon ahipoi. Pathen in amin khangnunung lam le kamin a hung kichem ding ahi ti pau chu ahi a le chun, hiche chu iche uva, iga tao uva, idaldoh diu chu ahi tapon ahi. Tunia hin lhunlal na ding lampi jong chu ahipoi. Israel gam lang peh a um jong ahipoi, America gam lang peh a um jong chu ahipoi. Tunia hin thuphon ding jong khu aphat phat na Pathen in ahin hetsah a, hiche dungjuiya khu min, hiche nikho eihon jong kimelchih uva, ilep theina ding uva, iche uva, hiche a khu iga kipat tep diu ahi. Tunia hin damona veisetna khat itoh uvin ahile, content creator sang tahtah, mi tamtah in ivetpi ho, hiche koma chu dammo veiset, thilha bol, kaose bol kiti ho chu ipui deh uvem, ipui deh kit pouvin ahi. Ahile ipi tia hiche lai dam ho chu eihon taona kham, taona mansah ding khamcha chu igel kit lou ham? Hiche lai mun chu idam uva le, amaho khel a, eiho houbung hijat hin kikhom u hitin, adammo ho jong taopeh ding, taodam kiti, Pathen a kona itao uva le mihem adam thei ti chu Pathen, the gift of Holy Spirit kiti, Pathen Lhagao thilpeh sagi lah a jao ahi. Hiche chu pastor hijat lah a hi khatcha beh chunga chu umlou ham? Hiche chu hita chu aboipi thei u ahi. Tunia hin igao a kihe hin, hiche GMFDI demdem ho hin itobang missionary na natoh uvem, ahile ipi nabol uvem, camp ijat nabol uvem, counseling ijat nabol uvem, chule Facebook, YouTube hoa video nasem kalval uva hi ipi ipi nabol uvem, hiche lai muna khu ipi ti kibol, ipi kibol ham, ipi boipi uvem ti pa khu hin. Chule hiche lai a kona thil hung kiskip ma kikatna aban kibol ji ho kiti ho jong khu Pathen mitmu a dihlou tah ahi. Mihem in aseikhel ho jong chu um ding ahi, chule aban kit na chu, hiche thu chu itih lai a kisei a, ipi jeh a kisei a, hiche chu tua dinga hi ipi ti ham ti ho jong khu vetkah ding tampi um in. Amavang eiho lunggel pa a jona thei ding, hiche lai mun deh jona thei dinga chu, thil khat heimongna dinga chu, eihon hiche chu ilah jiu ahi, ahin hiche Pathen natoh hilou a Satan natoh, chule nampi natoh hilou a nampi against a natong ihung hi diu hin. Pathen kiti chu thilha ten jong akichai, chule Satan hon akichai, chule kaose hon jong akichai. Tunia hi mihem nana ahiuva le, Satan thisan a kona penglou hina ana uva le chun ipi bola Pathen hi kichatna inei lou ham? Tunia hin hiche lai khu idem chan uvin, eiho ikismart sah uvin, chule thil tampi hiche lai Pathen lungdou douna ngana thu iseidoh ho tamin, chule aneo pena seijin, Kol langa KNA B lamkai pan GMFDI kihepha pouve ti ho tobanga sei jouvin jong Kol sunga ichan gei bang khat in KNA B te ahung nungcha le ti ho chu imu uve. Chule Nagaland langa thingnoi lamkai pan ana sei ho, Moi le Parsi unga chun, kei jong chu ikou uve, ahivangin hiche a chun kakithopi thon kalut poi ti. Chule hiche tu chunga Meitei gal a Pathen kouna ichan pau, igam sung u hi very polluted. Lhagao lama jong hi kisuboh, tahsa lama jong kisuboh, kani lei bon chikei uva ibol u. Hiche tobang dinmun hung hi phat nai Pathen in Meitei te amanchah a kouna ahi ati hin. Hiche kouna pehna chu thingnoi lamkai ho chu manchah u nanei pouvin, namelmateu toh nasai suk jong kibang pon, amaho manchah toh nangho jong kibang poi. Nahon nasat diu ham, ken kasatpeh diu ham, kei koma kisuneuvin ati hin. Hiche a chun thingnoi lamkai kouna oja sese chu asuhtoh a hiche gal u chu ana suhthip hin, kipa val jeh a chu gal akichai tai ati, nagal u keiman kasatpeh tai ati chu ahin. Hiche chu mihem khat hina eima expression pa chu halkhat hung kikajep ma le hin. Hiche jou a patna chu Meitei te lungthim a hi tolthana ding lungthim jong gel talou, eiho chunga a-eng enga kisahna ding lungthim jong gel talou, hita chu thip jeng hin. Chule aban kitna eiho eilou chal diu ahi, na-eh u, nathah lhahsau, na-eh u, duchal uva hinkho nahin man tokah uva hi nangho nam hi khanglou ding te nahiuve ti chu achaina chu ahitan. Chule hiche eiho gal tua Naga ten thisan isuhsuhna pau hi alahdohna ding jong chu Meitei gal tobang hin nabolpeh kit u leng, nalung u tah cheh kit ding hin, totnopna nei diu hin, keima mihem kahipoi ati hin. Hiche hi nathoh diu ahi ati chu ahin. Akichaina ding jong chu athu itahsan uva ijah suh kei phat u le bou, hiche gal hi thip ding, chule Pathen phattheibohna ho hi ahina banga hung long ding chu ahi bou ahi. Nanam u kaphattheina pah banga hung long ding ahi ati. Chuchu keiin hiche GMFDI regular a kache lou vanga hi keiman kahenai kiti, hiche Doctor Hagin in achopkhom compile abol pa hi, keiin jat dang, nam dang, English te hon jadoh henlang le, Hiche hi laimun a hin research hung bol uvin tin, thesis jong hung in tin, chule hiche a thu ho akicheh chet chet na um ho hi mu hen lang le vannoi a nam het, jat dang ho het khat nam hung kisuh inte tai ken. God in Kukiland kiti title noi a hi. Hiche GMFDI a thil events ho chronology dungjui a tolpa, hung kitolpa hi ken jong kana ledoh chu ahin, ahivanga Pathen ngansena kachan lou ahin, hiche tobang thu ho hi kei in kasodoh lou ahi bou ahi. Hichu Pathen ngansena tailou in, hitobang Pathen thu ho hi kilhangsap thei lou ahi. Chule hiche mun a approve ding ho kache a, chule hoitah a ken jong bol thei chan bol ding ti ho kagel ni ahin, hiche mun a khun Pu PS ho toh amasang lang katouvin, hiche nia thuphon chun, kathu hi nangho chihna le nangho thahatna le nangho hetna nahil ding u ahipoi, amavang ngailutna nahil diu ahi atin. Kei vang chun ahile, hiche ngailutna, jat le nam ngailutna chu halkhat kinei nante, chule lhagao mangthai ho ngailutna kitipa ho chu, Pathen thusei ho, chule lhagao a hinna, Pastor ho, Reverend ho banga lhagao mangthai ngailu mong mong kilou a chun, hitobang ngailutna thu ho chu kakam a kona jong pot thei lou, chule hiche a chu ken explain thei lou, thohhat thei lou kahi a chu ken hiche GMFDI thu hi ahina banga kasei ngam lou chu ahi. Ajeh chu ngailutna a bou sei dinga chu Pathen in iphatsah u chu ahin, hiche tailou a chu kihilchen jou lou chu ahi bou ahi. Tuni nikho a hin igal u jong, akipatna jong chu ipi ham, chule akichaina jong chu ipi ham, chule hiche GMFDI a thil ho hi a fail e ti ding jong chu aumpon ahi. Chule Israel te chu ni 40 jot diu, chuchu amahon kum 40 chu ipi bola jot ham? Hiche chu alouchal jiu, alungtah jiu chu ahin ahi. Tunia jong hi phattheina pah banga hung long kiti pen chu ken English a kajih got na le chuchu akitopi ding synonyms ho holdoh ahi a chu underline kina bol tho ahin. Hiche laiya thuphon hung um jou a pat na hi ichateu, ituteu, hoilang langa kona hung kiladoh jiu a, Meitei te le Naga te, mi 20 ham khat, 30 ham khat, apachanna uva eiho 150 chang, 65 chang, 200, 300 chang, hitia central service ho hung pachang jiu ham? Chule kichip golseh lang hen lang ipi ipi le iginchat lou beh beh uva chu hoilanga kona ipi ipi lolhinna hung chan jiu ham ti ho hi. Tunia hiche thu mahet ho sese isuh tua le hung kitol tol jeng chu ahi bou ahi. Chule tuni nikho a kasei nom hi ahile hin, hiche nadem nom le dem uvin, amavang chu Pathen a kona thil hung ahi bouvin, hiche khu dem thei jong ahipon, nangho dinga hamsetna ahi bouvin. Leiset hinkho hi imacha ahipon, lhagao boh chilhah khat hi a jongle hin, leiset hin sunga hi Pathen toh ikinahna a jongle aphachom ding aumpon, Pathen pan program khat ahin bol chu mihem in kiting jou ding jong chu ahipon ahi. Tunia eihon Bible le le ivet uva, hiche khu itahsan thei lou diu jong chu thil tampi aumin, amavang amun a iche uva le, hiche a Pathen in akitepna dungjuiya chu tahsanna thei chu ipeh diuvin. Israel te gamthip a hung kitol uva, gul athoh lal pet uva chu Mosi in bronze a sumeng a gul asem a, hiche veve chu dam ding ahi tile, dam jing u ahin. Gul in hichu a gul lim iti kavet dem ti ho sese chu thigam u ahi bou ahi. Hiche tobanga chu eiho ilungtah diu chu ahipon. Tunia hiche GMFDI thu kiseipa hi, eihon tahsa a i history u toh halkhat ihet uva chule Bible thuche dan ho hi ihet hih uva le hin, hiche eiho dinga apic dan aha chu ahin. Ipi a eiho nam chu Pathen in atum a ilungset u ham ti chu question thupi tah chu ahin. Chuchu hin sei kit nama jongle, eiho hi genetic a itobang te hiu ham? Ahile Kolkata DNA testing a chu, hoilang side a chu eiho chu Israel te toh ikimatna um am? Ahile ithusim u hi itobang ham? History ijih ding uva le hin, ipu le pa teu thusim oral tradition a hung pa hung kijih a chule lengte in ho, sumeng ho, dah ho, hoiya kona hung kila ham? Ahi chong chu kikhol kit ji hin, chule ichenna dung uva hi carbon dating ipi ipi bol ding um am ti ho chu hin, amavang tunia eihon history u ihin sei phat u le hin, foreign writer hon a diary uva thil um a kona ipanset jiji uva hi, history u hi sutdoh thei lou aum hin. Chule vannoiya phung le chang manna louhel dinga, guinu manna louhel dinga, min hung kilo son son a, apu min chu atupa in ahin lo a, apa min chu atuson in hitia alo tobang kiti ho jong hi, phung le chang manna lou dia hung kibol ho hi. Ipi a hiche chin ham ti ho jong hi topic chom beh a sei a le hin, ahethem khat in phatea adoh a, adonbut Themkhat in phatea donbut ahile, pung 2 lang hoa jong hi ki explain jou lou ahin. Eiho hina a kikholdoh lal te chu hiuvin, amang ning khat chu het u ahin, hitobang nam, vannoi a koima akholdoh theilou nam khat ihi jeh uva chu hitobang hamphatna Pathen in ijah got ahin, Bible jong chu eihon ahina bangin hepouvin, kum 2000 lhing ding ahitai, rapture lhung ding ahitai, tai ni kilhet uva, la ijat bang khat isemdoh uva, alhung le lhung deh lou ahin. Pathen thu jong hi eihon jinga Pathen in abol ding, thaini a abol ding, dispensation ihop khan uva, Pathen pa bol ding beihel, aman asei jouse chu, eihon ibaihat chai keu la Pathen hina beihel ding leuva khu, Bible a asei lhah jeh a chu thanei talou hel ding leuva chu eihon Pathen chu alim isemdoh peh u ahi. Amavang chu chu ahipoi, a Pathen hilou ahi ti um ding ham. Chule, Pathen thu hi eihon ahina banga jong hetlou, chule, athahat a thilbol theina jong hi ahina banga hetlou ahi. Hiche chu tunia hi eihon YouTube ho, Facebook ho, ahile social media ho a kona, kinil nilna a kona chu Pathen thu ihet thei diu chu ahipon ahi. Chule, hitobang ho hi, isei ding uva le debate jong hi naisai lou ding, discussion, hiche chu ilo diu tam, atahsan hiche, 90% in hiche avoid bol ding tiuvin, 10% tobang hiche khun lunglut tah in abol uvin, mi jat ache jousen adampi kit in, hiche chu hitin aumin, langa atah amaho sanga tah a kisei jou hon, imacha iboldoh um theipoi, hiche chu ilo ding ham, amaho chu iti suhkhom ding ham, iti tokhom sah ding ham, mi jat in hamsetna ito be uva, hitia hi, veiset naiset, thisan naisan ikilo be be sang uva hi, ilo diu tam, hiche thu kisei chu, iti mattoh diu ham, iti heitoh diu ham ti tuni geiya hin thutan ding koima um hih laiyuvin, lengin kingaito leu hen. Hiche na gamsunga hitobang thil um ho hi iti nasuhthip ding ham. Hiche muna um ho khu adihpoi, aphapoi tiuva le, hitobang courage, jat le nam thalheng dingin keima gacheng ting, hiche mun khu gano cheng ting, gakap ding gam tange, ti ngam ding jong chule umpouvin, tuna hi ipi bol a chu imna chi a idem dem u ham. Hiche ikidem dem pa ho hi, eiho lhagao hinkho isuhmathah keu hilou hila, kho hephalou, chapang ho geigei a jong, hiche khu phobia dan a, kichat lou ding kichatna khat tobang. Ahile, allergic china dinga thil iboldoh pau hi, eiho dinga aphatchom aumpon, nampi dinga hamsetna ahin, chule eiho insunga dinga hamsetna ahin, tunia chu isei diu dang aumpon. Hichan gei dinmun asoh a le, houbung ho, phaten kingaito hitin, sei maimai a kichai ding ahipoi, nahon jong representative phaten nakisol uva, thuphon hung ni le, amalanga kho nato uva, nang Pathen a nakingaito a, hiche kasopipau sunga hi ipi nabol ham, mihem sunga lut chu thilha hi, kaose hi, tin keihon kapom uve, hung kichomdoh in, keiho toh kitham nge, hiche na proof diu ahitabon. Hiche masang sese a chu, eiho lah a kikhelna umlou ding, ikinil, ikinil, kinil jeng diu, imelmateu jong hat cheh cheh ding u. Pathen lunghanna ahung so ni le chun, eiho, atahsan henlang, atahsan lou henlang, chule, atheng henlang, abuh henlang, itobang mihem chu jongle chun, Kuki lah a cheng jouse dinga chu, hamsetna hung soh thotho ahin, chule tunia hin, thilha te jengin jong Pathen aphin ngam lou hi, avel a hinkho, lhagao hinkho neilou, damun a kilelut ding ahi jeh uva chu amahon ahinkho ahom tho u ahibon ahi. Tuna eihon jong, hiche ikifight pi uva ipi a pang ding ham. Chule Pathen dihtah chu iti tin jou diu ham. Iti ama thulou a chu eiho hinkho iman uva, eihon hiche idem man uva chu isuhmang thei diu ahipoi. Hiche pa hi tunia hin social media a mi lakh 2 langin ivet uva hi i view pau hi. Tunia hin eiho kihom son utin, hiche asei ho, anil ho houbung jong chu hi ding u, apom ho houbung ho jong hi ding u, amavang tunia hin debate kiti chu close bol tau hitin, discussion a lut tau hitin, hiche kum 3 sung hin ngah uvin, hichan ipha tauvin, igal u kichaina ding jong chu, Pathen in atepsa khat ahi a le, chule phatthei channa diu jong chu, Pathen in atepsa ahi a le, Pathen a kona hamsetna kiladoh got pou hitin, Pathen a kona phattheina jong kilhan u hitin, chule tunia hin, jat le nam khantouna dinga Pathen dihtah a ihou diu pa chu, hiche chu tup joh ding ahin, chule atahtah hung sodoh na dinga chun, what is God? Pathen chu ipi ham? God is spirit. Pathen chu lhagao ahin, chule eipao a pa chun, Pathen chu lhagao ahin, ahouten thutah le lhagao a hou ding ahi tin, chule, how to test the spirit? Lhagao chu iti patep ding ham? Lhagao hi a, Pakai Jesu chu mihem a hung pengin, hiche chu Pathen a kon ahi ti lhagao chu, Pathen a kon ahin, amavang Jesu chu Pathen ahipoi, Pathen a kon ahipoi kiti ho sese chu, alhempa hita chu, hiche Bible kijih laiya pa chu um ahi. Hiche chu eihon laiya hi divert ibol uva, ideidei iheikhum diu jong chu ahipoi. Tuni nikho a hin, how to test the spirit kiti pen pa chu ahile hin, hiche laiya anti-GMFDI ho pao dungjuiya chu ahile, kijam den tun pa chu, asunga lut khu kaose hi ipi ham khat ahet tiuva le chun, tunia eiho Pathen in amanchah a kingaito, gaon thupi tahtah uva, houbung mi jat nam khat itahsan uva, population lenpi tah nei ho chun, an ngol taona inei uva, hiche chu iga kimaitopi diu ahibou ahi. Tuna Pathen hin dan jong hi, eihon het lou hi, Pathen chu mun jouse a um e tiu hi. A presence pa chu, leng le lal khat in, gam jouse a chu ama thaneina chu akoi thei hi. Ahijongle, ama umna chu achom hi. Hiche tobanga chu vandan thum lang peh a um ahibouvin. Hiche chu tunia hin eihon Pathen chu mun jouse a um e ti pa chu Bible thu hetgil lou jeh u hin. Mun jouse a Pathen um a le mi khat pan, Pathen mun jouse a na um e atiuvin jun kan thah ding hi ana kikhin doh in. Ahile, tuni nungah hel a kache ding, ipi ham khat kabol le, Pathen nang la hung kikhin in jong kiti thei lou hin. Hiche Pathen personality hina pa chu eihon ihet chai kei diu jong ahipoi chule. Hiche Pathen thu hi eihon ahina banga het lou jeh u. Chule Pathen thilbol theina pa ho hi ahina banga het lou jeh uva hi tunia hi eiho boi ji hiuvin. Chule Pathen lekhabu theng in asei banga chu, Pathen kiti thunoh bong tam Pathen ahipoi, Corinth sunga asei banga chu, God is not the author of confusion ati hi, but of peace ati. Pathen chu chamna Pathen ahipon. Tunia nam sunga ikicham mo kei nau jong hi Pathen thutah le lhagao a iti hou diu ham? Hiche eihon practically a in pohdoh phat u le chun thutah le lhagao kiti chu hung sohdoh ding hin, tunia hi theory a kahin sei masat banga chu Pathen sanga Bible ngailut joh u, Pathen natoh sanga a Bible chang ho joh hi full stop comma geiya by heart ding u, hoilai lai iko diu, hiche tup hin. Chule tahsa jong gamtum idalna uva manchah dinga manchah inei pau, meithal ho hin, power ho hin, hichu idei joh a gamtum donlou hel a ium pau hin. Tunia hi inam u tahsa le lhagao a asuhboi ahi ti hi, hiche video mangcha kahin sei hin, seilhing la lama jongle akit le sei kit tau hitin, hiche video ve ho jouse Pathen in ilungthim uva thusei hen lang, jat le nam machal a dingin imangcha soh kei tauhen, kakipah.